Uspomene arhimandrita manastira Ostrog Serafima Kašića od 1939. do 1942. Uspomene arhimandrita manastira Ostrog Serafima Kašića. Autor i voditelj emisije profesor Predrag Vukić. Braćo i sestre, poštovani slušalci, nedavno su publikovane uspomene arhimandrita manastira Ostroga Serafima Kašića u izdanju manastira Ostroga. Arhimandrit Serafim Kašić značajna je ličnost u novijoj istoriji manastira Ostroga. Rođen je 1925. u selu Žitnić kod Drniša u Kninskoj krajini. Kao 14-godišnjak došao je u manastir Ostrog u martu 1939. godine. Pune naredne 52 godine obitavao je u manastir Ostrog, prolazeći kroz razne činove crkvene hijerarhije. U čin jeromonaha rukopoložen je 1952. Na Vasiljev dan, 12. maja 1967. mitropolit Danilo Dajković rukopoložio ga je u čin igumana i dodijelio mu na upravu manastir Ostrog. U novembru 1989. rukopoložen je u čin arhimandrita. Upokojio se 13. februara 1991. 2 dana kasnije na Sretinje Gospodnje otac Serafim Kašić sahranjen je na ovalinoj zemljišnoj parceli ispod gornjeg manastira u Ostrogu. Iza sebe otac Serafim Kašić ostavio je uspomene koje su ispisane lijepim kaligrafskim ćiriličnim rukopisom na 61 listu kancelarijskog. Ovim uspomenama otac Serafim je opisao zbivanje u manastiru Ostrogu od 24. marta 1939. godine kada je došao u isti manastir i postao đak iskušeni manastirske ostroške obitelji, pa do Cvijete nedjelje 29. marta 1942. godine kada su nacionalne jedinice pod komandom pukovnika Baja Stanišića zauzele manastir Ostrog i protjerale komunističke trupe ispod Ostroškog kraja. Dakle, u ovim uspomenama, čiji smo dio mi već citirali, otac Serafim u to vrijeme kao iskušenik Špiro Kašić opisao je previranja u manastiru u aprilskom ratu 1941. dolazak i odlazak kralja Petra II, dolazak patrijarha Gavrila Došića, ulazak njemačkih trupa u manastir Ostrog i nasilno odvođenje patrijarha Gavrila u internaciju i još mnogo toga. Krajem 1941. godine u manastir Ostrog smjestila se partizanska vojna jedinica. U manastiru bilo je dosta radnika, iskušenika, đaka, pa i profesora bogoslovije koji se privremeno sklonili u Ostrogu, tako da je partizanski komisar, želeći da se riješi o slobodi ovih ljudi, sugerisao svima njima da se vrati u svoj rodni kraj. Tako se i Špiro Kašić imao vratiti u Dalmaciju. On je lično bio protiv povratka, jer je znao da je do Dalmacije nemoguće doći, budući da je ovaj kraj kontrolisala ustaška armija, poznata po svojim nedjelima i masovnim zločinima prema srpskom stanovništvu. Komesar Jović uvjeravao je Špira Kašić i ostale da će ih partizanski kuriri provesti do njihovog kraja i da se na svakih nekoliko kilometara nalazi partizanska jedinica sa svojim kuririma koja može organizovati njihov prelazak do
zavičajnog klanja. S tim u vezi otac Serafim Kašić piše: u Donjem Manastiru, pored jeromonaha Nikodima Popovića, bili su još svešteni monasi iguman Danilo Marov iz Kijevo-Pečerske lavre, jeromonah Irinej Hariukin iz Rusije, zatim dva jeromonaha profesora iz Sedinske bogoslovije, Domitijan Pavlović i Ambrosije Veselinović. Po kapitulaciji Jugoslavije i rasformiranju bogoslovije dođu po blagoslov vladike sa Cetinjeg ostrova. Zatim su u manastiru bili đaci Savo Knežević iz Dragovoljića, Rade Mirčetić i Đorđe Dukić iz Manđelo sa Srijema, Miran Đodić iz Slavonije, Uroš Vukašin iz Drniša, Dalmacije, bogoslov Vasilij Ivašević iz Tivita, Podorska. Kao fizički radnik, pored drugog osoblja u Donjem Manastiru bio Đorđe Odalović, negdje rodom iz okolice Nikšića. Mučni i teški dan idu i prolaze. Ja sa ocem Gerasimom boravim kod cvitelja u Gorenjevom manastiru. Jednoga dana poslije ručka, negdje oko 2-3 sata poslije podne, dođe kod nas Uroš Vukašin, đak, nazove nam pomaga Bog i poljubi ocu Gerasimu u ruku. Bog ti pomoga, odgovorimo mu i otac Gerasim ponudimo da sjedi. Kada se malo odmorio i nešto ga počastili da pojede, pita ga otac Gerasim: Uroše, kako si ti, kako je u Donjem Manastiru i da li imaš što novoga? On siroma kao sa strahom, poluglasno procijedi kroz zube ima. Iguman ga upita šta je to novo. On nastaje: dva profesora Cetinjske bogoslovije, Domitijan i Ambrosije i naš 4 đaka iz Donjega Manastira ide moguće. I nastavi dalje da priča. Pozvao nas komisar Branko Jović, sve na sastanak, i održao nam jedan govor kako partizanski kuriri idu u svim pravcima kroz našu zemlju i ako želimo sa istima možemo se prebaciti do svojih kuća i da se sastanemo sa svojima milijima i dragima. Lijepo nam je pričao o svemu, a najviše o pokretima i herojstvu partizana koji vode borbu protiv okupatora i apeluje na nas da bi trebali to da uradimo, da pođemo kod svojih, ali ipak nam ostavlja na našu želju, na našu volju da sami donesemo odluku da li ćemo ići ili ostati dalje u manastiru. Mi smo 3 đaka i 2 profesora dali izjavu da idemo sa partizanskim kuririma kući, pa je mene komisar Branko poslao u Gorenji manastir da obavijestim Špira da dođe kod Branka da i on dadne izjavu da li će poći kući ili neće. I ja odlazim u Donji manastir da se spremao za put. I nastavi dalje. Kaže ocu Gerasimu: molim vas, oče Gerasime, otvorite mi crkvu da se pomolim i poklonim sveditelju pa da se pozdravim. Iako sam vas što uvrijedio, prosim. Uroš pođe, pristupi kod sveca, pozdravi se sa ocem Gerasimom i otiđe. Ja mu tada rekao: sada ću još malo ja poći za Donji manastir kod Branka da posvršavam neki posao. Uroš odide za Donji manastir. U trpezariji sjedi otac Gerasim i ja sa njim. Bože oprosti, kao 2 mumije skamenili si, ništa ne pričam. Tada ja progovorim i pitam oca Gerasima za savjet šta i kako da radim i kakav stav da zauzmem na ovu vijest i poruku koju je Uroš od komisara Branka donio. Otac Gerasim uperi svoj pogled u mene, gleda me i ništa mi ne govori dok mu odjednom polećeše suze i zaplaha si kroz plač mi progovori: šta ću ti, moj sinko, reći, radi kako te sami Bog uči ovim teškim i mučnim danima. Kažem ocu Gerasimu, ja odoh za Donji manastir i da vidim što me komisar Branko zove. Iguman mi samo toliko reče: pođeš ti. Idem niza šumu od Gornjega do Donjega manastira, misli mi se u glavi roje svakojake. Ne znam šta ću i kako ću kod Branka zauzeti stav. Uroš dao pristanak da ide za Dalmaciju. Meni se ne ide. Kuda ću u nezavisnu državu Hrvatsku, sam u sebi mislim. I ako stupim na tlo te takozvane države, hvatit će nas ustaše i odmah likvidirati i ubiti. Svoje misli držim za sebe i ne pričam nikom. Sa tako prepunom glavom misli stignem u Donji manastir. Vidim 2 profesora i 3 đaka užurbano se spremaju za put. Moje zaprepašćenje, koliko mogu da primijetim na njima, dosta su raspoloženi i veseli što će da idu svojim kućama. Ne govorim ništa, već šutim i mislim moju misao sa kojom sam uvjeren da idemo na Golgotu i Bog sami zna kako ćemo proći. Pitaju:
hoćeš li ti, Špiro, sa nama da ideš? Kažem, dok se vidim sa komisarom i sa njim se porazgovaram, tada ću donijeti odluku. Prije nego što pođem kod komisara, gledam da se nekako sastanem sa Urošem, nasamo da se porazgovaramo, pošto smo mi zemljaci i treba da idemo u jednom pravcu. Ugrabim priliku i sa Urošem se odvojim nasamo i zapitam. Šta si riješio? Ideš li ili ne? Odgovori mi, ide. Ja mu tada rekao, kuda ćeš, jadni sretniče? I ako dođeš do Hrvatske pješke preko bespuća planinskih, još ovo zimsko doba ubit će te ustraši. Čuješ šta se čini tamo od našega srpskog naroda. One poglede i odlučno mi reče, riješio sam, ide. Meni ga žao staviti. Od mene mlađi 2 do 3 godine. Nađoh se na teškoj muci, šta da radim? Na put mi se ne ide, a Uroša mi žao staviti, siroče bez oca i majke. Tada pođem kod komisara i prijavim se, Branko mi reče, Špiro, jesam li, jesi li stigao? Kažem, sada malo prije. Tada Branko nastavi da mi priča. Ja sam ti, Špiro, pozvao da čujem od tebe, da mi kažeš, hoćeš li ti da pođeš svoje kući i daješ li svoj pristanak, kao što su dali ova 2 profesora i 3 đaka tvoja drugara. Ja odgovorim da mi je teško dati pristanak iz razloga da idemo mi Dalmatinci u Hrvatsku nezavisnu državu i da su tamo ustaše gdje ćemo sigurno, ako pređemo, glavi izgubiti. On me ubjeđuje da tamo ima slobodnih teritorija koje drže partizani i nema razloga da se plaši. Kažem ja, druže Branko, tako smo ga svi u manastiru morali ostavljavati. Hoćete li mi dozvoliti da pođem na Međeđe kod oca arhimandrita Leontija da ga pitam za savjet i blagoslov? On mi na te moje riječi odgovori. Špiro, za to da sada nema kada raditi. Kuriri naši nailaze doveče oko 9 sati kroz manastir, idu u svim pravcima kroz našu zemlju. Idu u pravcu Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Slovenije. I još nabrajaše dugo kuda sve idu i kaže, vi ćete se njima pridružiti sigurno do svoje kuće i svojih stići. Od mene ćete dobiti dozvole pod pečatom, gdje ćete biti najiskrenije preporučeni da vas na putu kuda budete prolazili sve straže i štabovi lijepo dočekaju i ispraćaju. Tada mi postavi pitanje, Špiro, odgovori mi što se riješi, hoćeš li ići ili ne. Ja znam šta bih odgovorio i šta mi na srcu leži da ne idem, pa što bude sa mnom u manastiru, hvala daj Bog, ali me povuče jedni Uroš. Žao mi ga ostaviti i Branku dadim pristanak za polazak. Branko se osmijehom i bi mu to milo. Tada mi reče, spremajte se za put, a ja ću vam spremiti dozvole. Iziđem iskraj njega, ovi me čekaju koji se spremaju za puta da čuju od mene šta sam riješio. Kažem im da ja putujem, bilo njima, a Urošu najmeni. A ja u sebi mislim i šapućujem teško nama, ali držim jezik za zlube. A kako i što misle profesori i drugi đaci ne znam i ne mogu da ih pitam. Brzo izađem do Gorenjega manastira. Javim se ocu Gerasim, on me upita šta si, Špiro, riješio. I ukratko mu ispričam moj sastanak i razgovor sa komisarom Brankom i zašto sam riješio da idem. Čovjek stade kao kamen. Ja uđem u moju đačku sobu i moje stvari uzmem, koje su mi najpotrebnije, prasoblak, čarape i neku maramicu. Sve strpam u torbu. Zametnem preko ramena. Tada zamolim oca Gerasima da mi otvori crkvu da pristupim kod sveca, pa da idem. On pođe za mnom. Otvori mi crkvu i svetitelj. Ja pristupim svetitelju, prekrstim se i pomolim mu se da im bude pomoći na putu kuda se sprema. Izađemo iz crkve i hoću da se pozdravim sa ocem Gerasimom. Tada obodvojica zaplačemo i suzama lice oklasimo. O svemu ovome što se zbiva u manastiru otac arhimandrit Leontije ne zna ništa iz Međeđe. Još ubrnim korakom pođem u Donji manastir, pošto se već mrak primiče i stignem u Donji manastir. Nađem profesore i đake spremne za put, a otac Nikodim dijeli hranu za put u prisustvu komisara. Daje svakome po dobar komad hleba, kukuruznoga i po komad slanine, a Branku komisar daje nam dozvole za put. To smo primili i spakovali u svoje torbe i sada samo očekujemo kada će naići kuriri, kada će nas se narediti da im se priključimo i krenemo na sretan put. Braćo i sestre, poštovani slušalci, pribudimo kraj ovo naše izlaganje koje smo pripremili na osnovu objavljenih uspomena arhimandrita manastira Ostroga oca Serafima Hašića.
Pozdravljamo vas sa našim starim otadžbinskim pozdravom, sjerumu Gospoda za Hrista i otadžbinu. U to ime, do slušanja. Uspomene arhimandrita manastira Ostrog Serafima Kašića od 1939. do 1942. Uspomene arhimandrita manastira Ostrog Serafima Kašića. Autor i voditelj emisije profesor Predrag Vukić.